Dara no sarik sanjar kaham. Dara nini mung tamo wngkha? Ani mung khe Banikanto Debbarma. Dara nwng je tini sahormani kok thai taini sana hwnwi nai miya je 16 December 12 o je gotona gotimani abono twi tamo sana muchung nwng je TPF ni bodolno? Je ang sana muchungmani khe mohai se miya thanai o je nukha kwbangma video je viral wngkha. Je Maharaja chini bubagrani upore je chwng bubagrano opoman khaikha, kaisa meeting o rohorwi hinwi nai bubagrano mohai khaimani belai kheno chaya, joto norok to nugwi tongbai khena. Hwnkhe abono tei ang tini sana muchungo je chini Tipra Mothani wngwi chini youth ni wngwi ang kaisa kok sana muchungo Patal Kanya Jamatia ni bodol norokno, bo bini bodolno mohai khlaimani belai no chaya. Je khalainai bo Maharaja no chini bubagrani thani thangwi nai nakar sanai tung, bini bagwi jephuru phuru bubagra bono nakarnai bono obossoi bono maaf khainai, kintu bo next time o mohai tang di, chwng bai chwng se chwng mohai wnglaio khe chwng bahai khe thangwi thang mannai, chwng bahai khe abo khlai thang mannai. Bubagra bo chanani bagwi khaya, bo tongnani bagwi khaya, chini nini ani bagwi se khai kalani thango. Omo hai khe jodi bubagrano jodi mohai khe khlai khe bahai khe wngnai. Jotoni no thwi hor tongo. Kintu chwng nugwi tongo, nwngbo nugwi tongo, angbo nugwi tongo, jotono sai manwi tongo. Bubagrano mohai khlaimani belai no chaya. Chwng jodi khlai khe khlai mano. Kintu bubagrani kok bai, bubagrani naharmung bai, bubagrani mwkhang bai chwng aswk kebono kebo domki riya kho, kebono kebo chwng saya kho, kebono kebo hamya hinya kho. Bubagrani mwkhang bai. Tini tamo khlai khe Patal Kanya mohai khlainai, bo Patal Kanya tini biyang khari thang. Aswk kunu bini responsibility, bini kunu se kwrwi, bo biyang khar thango. Mohai khlai phainai. Bo thangna se rwngya. Je bini borokno mohai khlai phainai, bo biyang kwbai thangkha, biyang thangkha. Aswk je bini borokno bo kunu thangmani hwnmani kwrwi. Hingke je bo tini kaisa Maharaja, tini chini bubagra. Chwng bono bwswk khe se bono manwi tong. Bo chini mwtai hai, bo chini bagwi chini langmano phunukna bagwi chini next generation no chwngno kaham khe langma phunugwi tangna bagwi chini bwsa bwtwi chini generation no chini teibo langma kolokma tongkho. A lamano phunukna bagwi bo chwngno bwswk tini step by step khlai khlai tong. Omono se chwng uansuk laiya, chini borok bai borok se chwng tini mohai wnglaio. Onyo dophani borok chwng khai se maya. Chwng tini chwng bai chwng se mohai wngwi tongkha khe chwng bahai khe khai manai? Chwng bahai khe unnoti wngna ba? Abono sao bubagrano jodi tongmungno jodi nwng bubagrano mohai khlaimani, nwng jodi nono somoi rwo, nwng bubagrano dati datino thangwi nai nwng nakar sandi. Jodi nwng bubagrano nakar sanya khe kintu nini bagwi onek onek no bipod tongo. Ang sao Patal Kanya madam nono ang respect rwo.